Dia dhaoibh a chairde. Is mise Liam Ó Maonlaí agus tá mé suite anseo ag féachaint amach ar Chuan na Gaillimhe. Ón Spidéal. Tá sibh ag éisteacht le Raidió na Gaeltachta agus tugaim cuireadh daoibh anois teacht, fág uaibh an lá, agus bí linn don chéad uair a chloig nó mar sin go leith, bhur gcéad fáilte chuig Cuan an Cheoil. Chuaigh mé chun na haonaigh is dhíol mé mo bhó ar £5 airgid sa ghníomhaí ór. Má ólaim an t-airgead 's mo bhrón a bhunadóir, ó go dté sin an té sin nach mbaineann sin dó. Má ólaim an t-airgead 's mo bhrón a bhunadóir, ó go dté sin an té sin nach mbaineann sin dó. Má théim ag cur i gcraobhaí, grinneas mé ar an gcró, a ba Julie do éagaibh nó buachaill leat beo. Má shínim-se uaire faoi ghreann a déanamh só, ó go dté sin an té sin nach mbaineann sin dó. Má shínim-se uaire faoi ghreann a déanamh só, ó go dté sin an té sin nach mbaineann sin dó. Deir daoine go bhfuil mé gan rath 's gan dóigh, gan ráirí ná éadaíl, gan bólacht ná stór. Ach má tá mise sásta mo thóin bhí a gcró, ó go dté sin an té sin nach mbaineann sin dó. Má tá mise sásta mo thóin bhí a gcró, ó go dté sin an té sin nach mbaineann sin dó. Cluin tú mé chathaoir go stroitim mo chár nó go dtúsaim mé agus duit ligint don ól. B'fhearr duit bean agat nó seal amháin bán a bheith ag cruinniú do leathphingin 's do hata 'na dhorn. Grá Phóilín níor thug mé don éan riamh riamh nó go dtórainn ó Mhálainn a chroí ina cliabh. Maoin ealaí níor chuir mé ariamh an spéis 's ba deasa a lean tú ar aonach mé. Dá mairfinn ariamh 's dá n-íosfainn an ór dá ndíolfainn an craiceann 's a luach uilig óir dá gcaithfeadh mo bhrístí sa tine 's é a dhó 's go dté sin don té sin nach mbaineann sin dó. Tá céad fear in Éirinn nár óradh riamh deoir, cruinniú na ndéirce sa bhaile róchóir ag feitheamh. tráthnóna cé thiocfas an ród 's go té sin don té sin nach mbaineann sin dó. Deir daoine go bhfuil mé gan rath is gan dóigh gan arraing ná éadaí gan bholg ná stór ach má tá mise sásta mo chónaí i gcró 's go té sin don té sin nach mbaineann sin dó. Is onóir agus pribhléid a bheith beo, is onóir agus pribhléid a bheith ag déanamh ceoil agus is onóir agus pribhléid go bhfuil mé i gcomhluadar uasal agus álainn Tríona agus Mairéad Ní Dhomhnaill. Fáilte romhaibh isteach go Cluain an Cheoil. Agus Liam. Dúinne, bheith anseo leatsa. Ach look, leanann muid leis an gceol. Tá dá veirsean d'amhrán amháin ansin déanta againn, nach bhfuil? Go dté sin don té sin. Go dté sin don té sin nach mbaineann sin dó. Mind your own business, mar a dúirt. Yeah, or mar a deireadh Moya. Moya Brennan, deireann sí i gcónaí, it ain't nobody's business but my own. Yes! An darna leagan ansin, tháinig sin as Crolly. So sin b'fhéidir leath bhealaigh idir an áit ar tógadh Moya agus an áit ar tógadh muidinne. So leath bhealaigh idir sin, seanbhean agus bhí sé ar an bailiúchán a ghlac Séamus Ennis agus tháinig mé air le goirid agus you know tá sé iontach deas. Le goirid a fuair tú é seo? Yeah, my goodness agus tá an fonn go hálainn, ní dóigh liom go bhfuil a leithéid cloiste agam. Yeah, tá sé neamhchoitianta. Tá sé neamhchoitianta. Ag na hUltaigh, tá, tá sibh an-neamhchoitianta, tá siad. Nó sibh. Seo, leanfaidh muid orainn agus déanfaidh muid níos mó cainte ar baillín. Cad a ndéanfaidh muid anois? Pil Pil. Pil Pil Arú Nó. Pil Pil Arú Nó. Agus arís, seo leagan a bhí ag Auntie Nellie. Aintín s'againne. Yeah, an aintín cáiliúil. Agus. In ann Phil Phil Arú Nó, deireadh sise agus. Pil. Pil Pil Arú Nó. Pil Pil Arú Nó. Ó cad tá agat a Dhónaill nach dona go deo mar a d'imigh tú. Ó leis an tAifreann Dé Domhnaigh 's bhí sé maidin Dé Luain 'na mhinistir. Ó pill a pill arú nó Ó pill arú nó is ná himigh uaim Ó pill a chuisle 's a stóirín ó Is gheobhaidh tú an glór má philleann tú. Dá bhfeicfeá Nellie Dé Domhnaigh is a guana bán go soiléir buachaillí buí ina bróga. 'S í ag tarraingt sa ród mar phúca. Ó pill a pill arú nó Ó pill arú nó is ná himigh uaim. Ó pill a chuisle 's a stóirín ó is gheobhaidh tú an glór má philleann tú. Ó thréig tú Peadar is Pól agus thréig tú Eoin is an bunú sin. Ó thréig tú an Mhaighdean sa ghlóir is nach dona go deo mar a d'imigh tú. Ó beidh tú in Ifreann go fóill is na sráite deor ag imeacht leat. Sin an áit a bhfaighidh tú an t-eolas cé acu is fearr leis an sagart ná an mhinistir. Ó pill a pill a rún ó Ó pill a rún ó is ná himigh uaim Ó pill a chuisle 's a stóirín ó Is gheobhaidh tú an glór má philleann tú. A chairde, tá sibh ag éisteacht anois le Raidió na Gaeltachta ag craoladh ar mhinicí arda. Anseo i gConamara sa Spidéal tá mé le Tríona Ní Dhomhnaill agus Mairéad Ní Dhomhnaill agus tá fáilte romhaibh. Go raibh míle maith agat. A bheith anseo. Tá, táim ag éisteacht leis an mbeirt agaibh le blianta agus mar a deirim, bhuaileamar le chéile cúpla uair anseo is ansiúd agus oícheanta caite againn le chéile. Is dóigh liom go, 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 Mairéad, go bhfaca tú mise bollock naked i lomnocht, deir muid, lomnocht i Leisureland, an ea, nó áit Ó, sé, sé, tá cuimhne agam anois. Steve Cooney agus bhí, bhí, bhí bhur ndreatháir Mícheál inár dteannta chomh maith agus go ndéana Dia trócaire air. Is cuimhin liom gur dheineamar amhrán le chéile, b'fhéidir go ndéanfaimis ar ball é, rinne muid Brídeog Ní Mháille agus b'in é an chéad uair gur chuir mé aithne air féin, ar Mhícheál, agus fan mór mise. Is cuimhin liom ag an am dúirt mé gur banaltra mé agus ba chuma. Ba chuma, yeah. Ní raibh mórán le feiceáil. Yeah, ní raibh gá ar bith nach bhfaca tú. Oh no. Now you see it, now you know. Um, ach, yeah, so. Ah, tá seo speisialta, ní bhfuair muid seans ariamh bheith. Teacht le chéile. Mar seo, mar tá muid anseo. Cad é an scéal le muintir Uí Dhónaill mar sin? Mar Is cuimhin liomsa an Bothy Band agus is cuimhin liom go raibh an an glór seo ag teacht ón mBothy Band le bouzoukis, guitars agus an groove sin ach bhí an saghas bass seo ag teacht isteach agus an, bhuel, ar nós harpsichord ach níorbh harpsichord é. Ní hé. Agus, bhuel, ní raibh fhios agam, againn goidé go díreach a bhí ins an uirlis seo. B'fhéidir coicís nó dhó roimh an taifeadadh a dhéanamh ar Skara Brae agus you know bhí Daithí agus Mícheál ag rá ba chóir go mbeadh keyboard de chineál inteacht agamsa agus fan ag an am sin you know tús na seachtóidí chuaigh muid suas go Baile yeah chuaigh muid suas go Baile Átha Cliath agus fuair mé chonaic mé thíos ag ag bun an siopa seo Nordell's Music agus bhí Mister Nordell istigh ann ag siúl thart ach ní raibh ann ach pianos agus organs, fear phíosa agus you know rudaí mar sin ach chonaic mé é ina luí cineál ar ar an taobh agus bhí malairt na na heochracha, na dathannaí agus chonaic mé switch beag and I cheekily Chuaigh mé anonn chuige agus mhothaigh mé an. Bhí glór. Bhí glór speisialta ann. Agus d'iarr mé ar Mr Nordell, tháinig sé anuas chugam, you know, raibh sé ar díol. Agus bhí fhios agam ón bhomaite sin go raibh, you know, go raibh, go raibh mé ag iarraidh dá mbeinn ábalta é a cheannach. Agus é furasta a iompar, sin an rud a bhí Seo an rud fosta, yeah. Bhí Daidí s'againne linn agus sílim go dtug sé. gur chuir sé deposit síos air. Íocaíocht. So chuaigh muid 'na bhaile agus bhí an an uirlis seo nach raibh ainm againn. Bhí fhios againn gur cineál clavichord de chineál inteacht ach an rud a bhí ann ná clavinet. Clavinet. Fear as a bhí ag obair do Hohner. a chruthaigh é agus you know bhí an samhlaíocht aigesan mar cineál instrument and string quartet beag b'fhéidir you know. Agus i ndiaidh sin tháinig sé chugam gur chuala mé roimhe sin é nuair a bhí mé ar scoil, tháinig muid go dtí go Baile Átha Cliath fá choinne Mr Handel Comes to Dublin. Bhí dráma ar siúl in St Patrick's Cathedral agus tháinig an quartet beag seo amach ar an stáitse agus bhí cuimhne agam gur. Chuile sheans gurb é sin an ceann a bhí acu. An seinnfeá rud eicínt dúinn? Bhainfidh mé triail as an phíosa beag seo a chum mé tamalt maith ó shin. Rud atá. istigh i mo chroí, you know, an nádúr ach go háirid is is aoibhinn liom nuair a fheicim just an t-uisce nó an fharraige agus an ghrian ag soilsiú air so seo an teideal atá air, The Sun on the Water. Sun on the Water. Cad fúibhse? Cad as a dtáinig an cheol nó? Bhuel, as Rann na Feirste. athair s'againne agus as Baile Átha Cliath mo mháthair, gí gur tháinig a mháthairsa as Contae Shligigh agus tháinig an t-athair as Corcaigh. So, Ok. but chas an bheirt acu ar a chéile in gContae na Mí. gContae na Mí nuair in Baile Ghib. Ok. De réir nuair a bhí an cogadh domhanda ag dul ar aghaidh, bheadh daoine ag teacht síos fá choinne seachtain nó dhó, you know, civil servants agus fuair siad, bhí mo mháthair ag obair ins an lucht Roinn Oideachais agus fuair siad scoláireacht le dul síos le feabhas a chur ar a cuid Gaeilge, gí go raibh, go raibh sise ar scoil Gaelach ón tús, an chéad Scoil Mhuire i mBaile Átha Cliath. Agus an múinteoir a bhí aici ná deirfiúr de Tomás. Norás. Norás, yeah. Sin é. But, so bhí ceol, phós siadsan agus bhí guth galánta ag mo mháthair agus bhí an ceol ag m'athair, bhí, bhí seisean ag bailiú amhrán agus scéaltaí fá choinne an Cumann Béaloideas sna tríochaidí agus mar sin dó. So bhí, bhí ceol sa bhaile i gcónaí. Sílim gur cheol muid sular labhair muid. Sea, sea. Agus seanamhráin agus rudaí agus bhí like, Deireann siad go raibh Tríona ábalta pianó, bhí sí ag seinm nuair a bhí sí sé agus you know sin an rud. So ceol agus ansin cionn is gur as Rann na Feirste m'athair achan agus gur múinteoir é achan uile am, samhradh, Cásc, Nollaig, am ar bith bhí muid ar an bhealach suas go Dún na nGall you know so chaith muid. Saghas Tír na nÓg. Tír na nÓg, ó sin an rud, sin an rud, deireann muid i gcónaí. Comórtas ann. Oh yeah, i gcónaí gheofá sé phingin nó b'fhéidir trí phingin don chéad duine a thugas ar Errigal. Mucais nó Errigal. Yeah, yeah, you know. Teacht amach as Leitir Ceanainn agus you know sin an rud agus so thug sé an cineál draíocht sin dúinn. Yeah. So rith an tsamhraidh. So ansin de réir a chéile nuair a bhí, bhí Mícheál níos sine ná an bheirt againne agus chas seisean, ba ghnách linn dul ar an choláiste i Rann na Feirste fosta. Coláiste So go mbeadh an dá rud againn, Coláiste Bhríde. So chas seisean ar Dáithí Sproule, Jim McCluskey, sin agus ag an am sin bhí siadsan, Dul do na guitars, seinm Beatles, you know, rudaí mar sin. Féachaint ar an saol mór taobh amuigh den tír. So thosaigh muid uilig ag teacht le chéile agus thosaigh muid ag foghlaim, bhuel bhí na hamhráin againn but thosaigh muid ag déanamh na guitars, harmonies, achan rud mar sin, cóiriú. Agus as sin a tháinig Skara Brae. Right, right. Like bhí mise 15 bliana, bhí Tríona 17 bliana, bhí Éamonn, Mícheál, 19 mbliana agus Daithí 20, sílim, sin an dóigh a raibh sé, you know, bhí guth aici agus ba bhreá léi. Agus bhí Daddy ag éisteacht le, bhí 78s aige de Glenn Miller Band, Satchmo, chomh maith le achan rud, na seanamhráin agus na hamhráin mhóra. Bhí sé mar ghnáthrud sa teach. Agus ansin nuair a thosaigh muid ag ceol le tionlacan thuas, bhí daoine ann, like athair, athair s'againne, dúirt seisean, cibé rud atá sibh ag dul a dhéanamh leis, tá sé i gceart because tá níos mó daoine ag dul a bheith ag éisteacht libh agus shíl seisean go raibh, ach bhí daoine eile áirithe ann ar shíl siad go raibh muid ag milleadh. Sea. na hamhráin, desecration, go raibh sé láidir, yeah. Sé, ach de réir mar bhí sé, I mean bhí muid féin, bhí Clannad, tosnú, bhí muid uilig ag déanamh, ag iarraidh é a thabhairt amach go dtí an aos óg. Yeah, yeah. Agus, you know, agus tharla sé sin. Tharla sé. I mean, tá muid 50 bliain anuraidh ó rinne muid an chéad Skara Brae album agus bhí ceolchoirm againn agus na daoine a tháinig ar ais a bhí ag, you know, ag éisteacht linn. Gur cuimhin leo. Yeah, yeah. Cuid den saol, yeah. Agus fair play do bhur n-athair a chuir, a thóg sibh ar an saol chomh maith, do bhur muintir. Tá muid ar fad saibhir toisc go, toisc sibhse agus bhur gcuid ceoil agus an tslí gur thóg sibhse ceol bhur sinsear ar aghaidh sa tslí inar dhein sibh. Tá amhrán eile anois, Ar a Dhul, yeah, Ar a Dhul. Ar a dhul na gcundús mé bhí go bhraiteann lábúrach minchin. Bhí mé féachaint siúm ar a spéir aduaidh 's í ag éalú ina trealltaí. Á faraor géar géar 's mo chinneadh céim níor ghlac mé comhairle mo mháithrín fhéin 's gar dúirt sí liom tríd comhrá grinn go Béal Átha na dTriallann. Ba mhór a thug mé grá do mo chúirín bán, an lá breá cúl na gcaoirí. 'S dá bhféilín tráth mar chúl na trá sa gcrúca deiridh leis an caoireann. Chuir mo lámh ar a cuan 's bhí mo chroí lán gruaim ag ceiliúradh chaoin na n-éanlaith. 'S nár trua gan mise ag éalú leat faoi rópaí seoltaí séide. Óra a chuidse rúnda an Rúis ar siúl go tír na long as Éirinn. Níl tuirse croí ná tinneas cinn a leigheasfaidh an amhras. Á ba tú mo rogha inniu 's inné agus coinnigh agat féin ón bhás mé, nó ag grásta Dé ní mhairfidh mé roimh thráth i mBéal Átha hAmhnais. Ar a dhul na cúndús mé bhí go bhreá tinn lá buartha m'intinn. Bhí mé féachaint siúl mar is spéir aduaidh 's í ag éalú na trealltaí. Á faraor géar géar 's mé 'na chionn gan chéill níor ghlac mé comhairle mo mháithrín fhéin 's gur dhúirt sí liom tríd comhrá grinn. Go Béal Átha sna Tríleann. Saghas portaireacht béil ar shlí, an ea? Sea, ar dhóigh. Sin é, tháinig an t-amhrán sin as Dobhar agus chuala muidinne ag Annie Ó Néamáin, Annie, Anna Bean Uí Laoi agus bhí stór mór amhrán aici agus ceoltóir iontach ar fad í agus shíl muid you know, shíl muid go mbeadh sé deas é sin a cheol. Tá sé go hálainn, like, beirt deirfiúr ag, ag, ag éisteacht libh ag ceol le chéile agus na guthanna agus conas mar a théann an dá ghuth chomh, chomh nádúrtha le chéile. Bhuel, eh, sin, sin an fáth go gcaithfidh muid a bheith ag amharc ar a chéile, you know, gan, níl focal ar bith ach tuigeann muid just lenár súile, eh, goidé atá. Agus is dóigh an rud sin, sibling voices, an rud a bhíonn. Sibling voices, yeah. Bíonn siad. Fán am i láthair tá. An DNA. So anyway, tá amhrán ó an Bhreatain Bheag. An Bhreatain Bheag nó an Bhriotáin? An Bhriotáin. An Bhriotáin, yes. Yeah. Chuaigh mé anonn ansin nuair a bhí mé 17 mbliana nó mar sin, an bhliain dheireanach ar an scoil agus tháinig. An raibh tú ag gigeáil cheana féin um an dtaca sin? No, no, ní raibh ar chor ar bith. Tháinig an mhuintir seo as Baile Átha Cliath, na Big Smoke, síos go Ceanannas Mór agus ag cur ceist raibh duine ar bith gur mhaith leofa dhul mar au pair na Fraince. Agus straight away chuir mé suas mo lámh agus cailín eile in mo rang. So cuireadh mise go dtí an baile beag seo, Landerneau, a bhí cóngarach do Brest. So bhí an t-ádh orm agus an chéad oíche go raibh mé ann ní raibh, shíl mé go raibh giota beag Fraincise agam ach níor thuig mé rud ar bith ón tús. Ach sa deireadh an tráthnóna sin chonaic mé go raibh record player acu agus cuid mhór singles agus phioc mé amach an ceann seo agus chuir mé thart ar an 45 agus an rud a bhí ann ná an t-amhrán seo tá muid ag dul a dhéanamh. Cineál suantraí a bhí ann agus tháinig mé ar ais chuige b'fhéidir 30 bliain ina dhiaidh sin. D'fhan an fonn in mo chloigeann. Kousket ema ma mammig bihan. Kousket ema mammig bihan Ha me ag ól deoch, ha me ag ól deoch, I bPennerw emañ ba da dé, I brónaí ó cható. I bPennerw emañ ba da dé, I brónaí ó cható. Ho mama zo an donsaru Ho tada zo merye Ho tada zo merye. Ar o chéadan den dé. Avañset mat e vo noz Ar o chéadan den dé. Kousket emañ mammig bihan Ha me e gano deoc'h Ha me e gano deoc'h E Beneroù emañ Bad-G Kousket emañ mammig bihan Ha me e gano deoc'h Ha me e gano deoc'h E Beneroù emañ Bad-G E bronioch mado E Beneroù emañ Bad-G E bronioch mado. Agus so Mícheál bhur ndeartháir like an gá atá fós linn, buíochas le Dia, sna ceirníní. Agus greannmhar le rá ach cosúil liom féin ní raibh dúil aige é féin a chluinstin ag ceol nó yeah agus sin tá thiar na Saghas cúthail de shaghas eicínt ab ea nó just. Ach nuair a nuair a éisteann muid agus nuair a amharcann muid ar ais you know téann sé. Oi, cronaíonn muid é go mór, go mór. Agus deartháir eile dúinn, Éamonn, fuair Éamonn bás ar dtús agus 3 bhliain ina dhiaidh sin fuair Mícheál bás, an bheirt acu óg. Yeah. Yeah, ró-óg. Ach bhí, bhí, aye, sin é. Yeah, rinne sé cuid mhór ina, ina shaol. Dar bhí tionchar aige orainn ar fad i ndáiríre, yeah. Bhí, bhí. Agus ó thaobh an triúr againn, bhí Tríona agus Mícheál amuigh, bhí siad in America ar feadh na blianta ach achan uair a thagadh siad 'na bhaile agus rinne muid, is dóigh, thosaigh muid ag déanamh cúpla gig anseo is ansiúd but ní raibh fiú, fiú amháin, sin atá an rud faoi chlann, ní raibh, níl fiú ort bheith ag cleachtadh nó just osclaíonn tú do bhéal agus tharlaíonn sé. Déan do rud. Agus tuigeann, ba bhreá leisean, thuig seisean goidé bhí ag dul ag an bheirt againne agus bhí muidinne i gcónaí, bhí fhios againn go mbeadh seisean an safety harness mar a déarfá i gcónaí. So sin an dóigh a bhí sé agus. Agus like bhí Maighread ag obair mar bhí sí ina banaltra agus you know ar night duty agus ag cur síos ag déanamh taifeadadh. Tháinig siad 'na bhaile an t-am a raibh mise ag déanamh Gan Gá Faoin Spré, bhí mé féin agus Dónal, Dónal Lunny agus tharlaigh sé go raibh siad anseo so tharraing Dónal isteach iad agus you know. Ar cúpla track. Yeah. Cúpla track agus tá cúpla track ar an ar an ceirnín sin atá just sílim féin you know mar déarfá tharlaigh rud anseo speisialta. Yeah. Tharlaigh. Sin rud but ní raibh muid ag cleachtadh agus. Cheol mise agus tháinig Mícheál isteach agus chuir sé píosa síos agus, you know, sin an dóigh a tharla sé. Agus bhí, bhí, bhí an, bhí an fios ceoil sa teach againn freisin ó thaobh harmony agus a leithéid. So is dócha go raibh, ar nós, bhí sé nós, bheadh spraíúil is dócha, an ea? Sea, bhí seo, seo an harmony queen, I mean níl, you know. Yeah. Agus an darna uair nó tríú uair, bheadh rud difriúil ar fad. Yeah. Yeah. You know. Yeah. Just. Chuir sé Mícheál bocht ar mire. Mire, yeah. Cúpla uair, bhuel bhí mé i ngrúpa, dha ghrúpa eile leis i Meiriceá, Relativity, bhí muid iontach dána, na deartháireacha Cunningham agus agus Night Noise ach bhí cuid mhór like an rud faoi Mícheál, scríobh sé cuid mhór ceoil nach bhfuil fhios ag mórán daoine sa tír seo. an méid ar chum sé é féin, na rudaí a chum sé é féin agus. Ar chóir, ba chóir clár a dhéanamh mar gheall air, nach chóir, is dócha. Ba chóir, yeah. Ba chóir. Yeah, ba mhaith liomsa dá mbeadh ag cuid níos mó daoine fá na píosaí a chum sé. Chuala sé cuid mhór you know, harmonically agus but deirtear liomsa, you know, nuair atá tú ag scríobh rud inteacht, you know, tá tús ann, tá rud inteacht i lár agus tá, you know, agus chuir. Bhuel, nuair a bhí sibh ag cleachtadh is cuimhin liomsa, deireadh seisean, you know, now bhí sin deas, coinnigh sin, whatever. And then 5 bhomaite ina dhiaidh sin é a dhéanamh arís. Amharcadh sí air and she said, what? Oh, oh. No, you know, agus thiontaigh sé ar. Síle, mise agus tusa. Yeah, agus thiontaigh sé agus deir sé, you had it there, bhí sé agat cúpla bomaite ó shin. And bheinnse ag rá, I just, ba mhaith liom inversion eile a thriáil or rud inteacht eile a chur isteach ann. Ach. Rudaí a choimeád úr, cad é atá san gá sin? Yeah. Ach bhí a chuid píosaí sa chomh cruinn sin gurbh éigean domh I had to toe the line agus b'éigean domh an rud you know. Bhí ciall ag baint leis. Bhí ciall ag baint leis, yeah. Yeah. Ach ok, bhuel leanfaidh muid leis an gceol is dócha. Tá amhrán anois agaibh. A chairde, tá muid anseo sa Spidéal. Tá mé i dteannta Mhairéad agus Tríona Ní Dhomhnaill. I gCuan an Cheoil ar Raidió na Gaeltachta. Seo agaibh anois Cumhaidh an Fhile. Is cumhaidh thíos fá bhruach na mara Is gruama na súl 'gus mé liom féin. Gan sólás croí, gan comhrá carad, thógadh ciúin nó múchadh linn. Go domhan san oíche is mór mo bharúil dua go gcluin ceol na n-éan ach mo bhrón níl ann ach tuaim mhara 'gus uaigneas siar fá gclinse an fhéir. Ní fheicim bádaí 'gul thar mara, ní fheicim daoine amuigh ag snámh, ní fheicim soilse Dhomhnach Earraigh thíos fán mhainséar. Ó grá mo chroí na laetha fada chaith mé thíos fá bhruach na trá ó seal ag imirt le mo mhadadh seal ag súgradh le mo ghrá. Ó seal den ghruaim fá bhruach an easa féachaint bradán ar an trá. 'S a Ríona nua nach trua nach marú Súil mar suaircí dúinn go brách. Tá mothúchán éigin ag baint leis an t-amhrán sin, nach bhfuil? Tá, tá. Agus go speisialta anois i Rann na Feirste nuair atá daoine á chur, you know, má tá tórramh ann, is maith leo seo a chluinstin. Agus tá croí istigh ag achan duine ann. Tá. Sé, tá sé Agus tá dóchas, tá dóchas san áit, sa cheol. Tá uaigneas ann ach tá dóchas ann, níl aon dabht sa cheol. Tá muid i Stiúideo Cuan sa Spidéal, taobh thiar den Ionad Ceardaíochta, is dócha, an ea? Trasna ón trá, féachaint amach ar Cheann Bhoirne agus ar Chuan na Gaillimhe agus tá muid i gCuan an Cheoil. A Thríona, ar mhaith leat cúpla stéibhe nó cúpla port a chasadh dúinn, nó port nó an ndéanfá? Yeah, d'fhoghlaim mé seo ó m'athair. Sílim gur thóg sé an Fuiseoigín Rua ar an phíosa beag seo. Go hálainn. Á, maith sibh, maith sibh. So cad faoi, sea, Cailín Deas Cúiseach? Cailín Deas Cúiseach na mBó. Seo leagan Dún na nGall den, tá an t-amhrán seo le fáil thart fán tír. Ó bhí mise lá ag dul go Dúrainn agus casadh domh sa dís cailín óg. Cha raibh ann acu a píosa dá dúiche ná thug mothainse a barra crann seol. Ó ba ródheas an cháiscín 's a hídiú 's í go hÉire go romhamsa sa ród ó 's a rí nár dheasa bheith ag súgradh le cailín deas i gcúiseach na mbó. Ó shiúil mé thar cnoic agus gleannta is bhí cruinne róchrua ar an mbarr 's mé ag iarraidh a tuairisc mo chéad searc ná sí leagaí chroí mo lár. Ó ba aoibhinn 's ba dheas an tráthnóna bhí an smaolach ar greim agus ceol is i bpáirc bheag a bhí aici go saoisiúil. Bhí mo chailín deas ag leagan na mbó. Ó tá cailín i gContae na Gaillimh is tá cailín i gContae Mhaigh Eo is tá cailín beag eile sa bhaile ná bhfaca sibhse a leithéid go fóill. Ó ná thógfaidh sí croí na bhfear marbh is ach duine go gcluinfeadh mo scéal ó 's nach féidir a dheonaí le mallú. Bhí mo chailín deas cúiseach na mbó. Ó bhí mise lá ag dul go Dúrainn agus casadh domh sa dís cailín óg. Cha raibh ann acu a píosa dá dúiche nach mbuailimse barra crann seoil. Ó ba ródheas an cháiscín 's a hídiú 's í go hÉire go romhamsa sa Ród ó 's a rí nár dheas a bheith ag súgradh le cailín deas i gcúiseach na mbó. Le cailín deas i gcúiseach na mbó. Pléisiúr go hiomlán, really. Cad é an scéal a ghabhann leis? Bhfuil. Bhuel, sílim an scéal de go raibh sagart ar a bhealach chuig duine a fuair bás agus bhí, chuir siad scéal aige theacht go dtí an teach agus deireann siad bhí sé ag dul thar an choirnéal agus chuala sé an amhrán seo, chuala sé an draoi ag teacht ón, ón, ón páirc agus stad sé agus luigh sé síos agus d'éist sé leis agus d'éist sé leis agus bhí sé, agus sa deireadh d'éirigh sé agus d'imigh sé go dtí an teach a raibh an duine a fuair bás agus bhí siad imithe. Bhí sí, bhí sí. So cineál mallacht a bhí air. Yeah. Yeah, ní é sin. Ach b'fhéidir, yeah, ní fios, huh? Yeah, ní fios. Tagann na scéaltaí seo agus. Yeah, tá muid anseo ag déanamh ceoil i gcomhluadar Thríona agus Mairéad Ní Dhomhnaill agus tá muid sa Spidéal, Cuan an Cheoil an clár. Cuan an stiúideo. Tá amhrán anois, amhrán ar leith agaibh, ar mhaith libh a chasadh dúinn? Sé, amhrán darb ainm Eoin Búrcach agus deirtear liom gur ceann des na hamhráin ba shine atá le fáil. Dá mbeadh fhios agat an scéal agus dá mbeifeá ag éisteacht leis an t-amhrán, níl baint ar bith idir an dá rud. Bhuel, ar dóigh, cineál mar a deir siad backstory atá fad ó shin bhí, bhí daoine a bhí ag obair agus ina cónaí thart fán coill mhór seo agus achan cúpla bliain bhí orthu íobairt a thabhairt don choill agus don, bhí cineál adharc nó rud inteacht a bhí ann agus chuir siad an deoch bhuí air agus bhí, so bhí an clann seo agus muna dtabharfadh siad an rud don deoch bhuí ní, ní, ní bheadh saol mar is ceart acu, ní bheadh, bheadh siad bocht agus bheadh siad seo, an deoch bhuí, sin, sin an rud. So. An chlann seo, bhí níon acu, bhí cúpla mac acu agus bhí níon acu agus nuair a rugadh an níon, thug siad an níon isteach sa choill agus d'fhág siad í. Agus ansin deirtear ansin blianta fada ina dhiaidh sin, bhí daoine ag caint go raibh an bean óg seo ag dul thart fiáin thart fán choill agus so dúirt an chlann seo, shíl siad b'fhéidir gur níon s'acusan a bhí ann agus dúirt siad leo an cineál gasúr taistil a bhí acu, freastal a bhí acu go minic, go raibh, dúirt siad leis má théid sé isteach agus dá bhfaigheadh sé í go mbeadh cead aici í a phósadh. So chuaigh seisean isteach, thit siad i ngrá, Mar a déarfá, thug sé amach í agus phós siad. Ach ansin na muic, na deartháireacha agus achan duine eile, shíl siad, ní raibh siadsan sásta, shíl siad go raibh an fear seo ag éirí ró-ard dó féin agus so thug siad amach go dtí an choill é agus mharaigh siad é. Agus tháinig, thug siad 'na bhaile agus bhí sé ina luí ar an tábla seo agus an an t-amhrán ná an cineál con, an comhrá, nó an, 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 an máthair agus an níon ag caint faoin rud uilig agus tá sé cineál dochreidte. An, an véarsa deireanach, deireann siad, bailígí thart mhná uaisle, mhná na gclócaí, seo feoil chugaibh agus ní feoil cóir é. Ní feoil muice ná caoirigh rósta ach an Búrcach óg i dtús a óige. Agus mar a dúirt sí, bhí, tá sé furast fear ar bith a fháil ach tá sé deacair deartháir a fháil so seo an cineál scéil a bhí ann. Ach is cineál caoineadh atá ann. Sea, gan dabht, yeah. Á faoistin is ná bí cráite Nach fusa duit fear a fháil ná jeans dearg Tá súil sa rí agam gurb iad mo chlann a tháinig 's gurb é an Búrcach a thuill duine a fágadh. Ó tá súil sa Rí agam gurb iad do chlann a fágadh. Donncha Fuinneála chéad mhac mo mháthar. 'Gus an Búrcach a theacht ón ghabha. Ó 's ná leis féin ab ea truaí mo chás-sa. Ó 's a mháithrín dhílis, ó can mar is cóir duit. Nach é do thrian uasal óg é. Ní hé mac mná ná mailtreach mór é. 'S gurb in a chiall ag an. Druidigí thart, a mhná na gclochaí. Seo feoil agaibh is ní feoil choirí. Ní feoil muice ná caoirigh rosta. An Búrcach uasal bhí i dtús a óige. Tríona agus Mairéad Ní Dhomhnaill anseo i mo theannta agus tá muid ag déanamh ceoil agus ag caint ar rudaí iontacha agus rudaí uafásacha agus caint ar chumadóireacht. Bíonn tusa ag cumadh, a Thríona, bíonn? Bhuel, amanta, Fríd na blianta, aye. Seo ceann a scríobh mé do m'athair. Bhí mé ag iarraidh rud inteacht bog a bheith ann agus rud inteacht láidir a bheith ann. Agus sa deireadh just thug mé Hugh mar ainm air. Rinne mé triail as. Hugh. Hugh. Agus ansin insa ghléas céanna scríobh mé ceann, or chum mé ceann beag do mo mháthair, My Mother's Voice. Yeah. Great. Yeah. Iontach ar fad, go hálainn. Go raibh míle maith agaibh beirt arís as a bheith anseo. Is a bhrídeog aoibhinn 's tú a d'fhág mo chroí cráite. 'S chuir tú aithne chorrabhais trí cheartlár mo chroí. Tá na céadta fear i ngrá le do éadan chiúin mara. Is go dtug tú barracht ar thír más fíor. Níl ní ar bith níos áille ná an ghealach os cionn na táille. Ná lámha na n-airne a bhí sa fás ar a droim. Ó siúd mar a bhí mo ghrása, níor phill sí le breoiteacht. Béirín maith na háite nach ndearna riamh claim. Is buachaillín óg mé tá triall chun mo phósta. Is ní bheidh i bhfad beo mé mura bhfaighidh mé mo mhian ach is é is. Den Reges Pirosa. Faoi cheann deiridh an Domhnach ar a bhóithrín a dhrom siar. Is tuirseach is brónach a théimse Dónall. Mo hata, mo mé 'gus níl go trom 's mé ag amharc ar na bóithre. Bíonn mo ghrá-sa ag gol liom. 'S í ag fear eile pósta 's gan í bheith liom. Aye. Rud nach bhfuil, nár cheol muid le chéile riamh. An ea? Ní fios really cá raibh, cá dtéann an gceol uaireanta, ná ní fios. Tá. No, níl cliú againn. Níl cliú againn i ndáiríre, le bheith fírinneach. Seo, agus ag caint ar, cad, cad a ndéanfaimis anois? Bhuel, bhí muid ag caint níos luaithe ar Dónal Óg, b'fhéidir go mbeadh sé sin deas. Dónal Óg, sin amhrán a leis. Yeah. Cad as a dtáinig an t-amhrán sin? I mean, tá, tá sé le fáil thart fan tír. Thart fan tír. Thart fan tír agus tá cuid mhór amhrán atá píosaí beaga amach as an rud mór atá in Dónal Óg. Tá amhrán a ceolaim fosta, An Mháithrín Dhílis agus cineál deireann siad gur píosa beag den scéal mór atá in sa t-amhrán sin ach tháinig an leagan seo a fuair mé, a chuala mé bean as Toraigh agus í ag ceol agus sílim féin go bhfuil sé, tá sé difriúil, tá sé galánta, tá. Toraigh. Yeah, yeah. A Dhónaill Óg, 's tú barr na ngaiscíoch, Do chúl buí daite ná an ór buí snoite. Is iomaí cur is luath binne do chual a ghaiscígh. Is tá grá na mná óg inne do chófra d'aiscí. Ó tá. Is bhain tú thiar domh. Bhain tú an ghealach geal agus bhain tú an ghrian domh. Bhain tú an croí istigh i lár mo chreabhadh. Is nach rómhór an eagla gur bhain tú díomá domh. Tá sé deas nó an dtagann siad. Tá sé an-deas. Bhí sé iontach is saoithiúil an t-am a raibh muid ag taifeadadh sin an fhear a bhí i mbun an fuaim. Ní raibh Gaeilge ar bith aige. Ní raibh Gaeilge ar bith aige agus so nuair a bhí sé ag scríobh an rud thuas ar an track an rud a chuir sé síos ná win two hairdos. Win two hairdos. Win two hairdos, yeah. Win two hairdos. Win two hairdos agus win two hairdos, yeah. Sin a bhí go hálainn. Win two hairdos. Win two hairdos. Wicked. Yeah. Tá ceann sciobthaí, ceann gasta agus ceann deas. Liostáil mé le Sargent. Ok. Agus bhí sé seo ag Róise Rua. Fuair mé seo as bean as Arann Mór. Arann Mór, yeah. Yeah. Róise na nAmhrán. Róise na nAmhrán a bhí uirthi agus. Agus tá, tá féile anois. Tá. Tá. In onóir. In onóir do Róise, Róise Rua. Róise Rua. Agus Róise na nAmhrán. Nuair a chonaic mise mo leanbh féin nuair a tháinig sí ar an tsaol, bhí sí rua agus thug muid Róise uirthi. Bhí Cathal ag obair ar an bailiúchán. Do Róise Rua ag an am. Sé sin é. So seo ceann des. Ah, go hálainn. Di. Den bailiú liosta. Ó liostáil mé le Sargent mo cheal agus mo bhrón. Chuaigh mé leis as baile mar bhí mé óg gan chéill. Fuair mé gunnaí sásta agus cleibhsí géara bána. 'Gus shíl mé fhéin gurbh fhearr sin ná Contae Mhaigh Eo. Má théann tú riamh go Connachta tá ruaig an Oileáin Úr. Inis do mo bhunú go bhfuil mé faoi bhrón, go bhfuil mé sinsearach 's gan duine ar bith le mé frí. 'S mé ag smaointiú faoi mo néaltaí ar Chontae Mhaigh Eo. Tá píopa fada cailce agam 's tá paca le arán. Buidéal uisce bheatha 's an bhór go Danann. Leabaidh ghlas a luachair 's mo stóirín le cur inti. 'S gan síneadh síos go maidin le mo chailín dóigh lom. Nach deas an rud na saighdiúirí 'gus fliúit an bhaile mhóir ag éirí amach ar maidin go maidin sa ló gur buirlití faoina ndeasc go lámh is iad uilig ag ceol. 'S má tchíonn sibh dul ar son iad. Sáraígí mise leo. Ó liostáil mé le Sargent mo cheal agus mo bhrón. Chuaigh mé leis as baile mar bhí mé óg gan chéill. Fuair mé gunnaí sásta agus cleibhsí géara bána. 'Gus shíl mé fhéin gurbh fhearr sin ná Contae Mhaigh Eo. Tá, tá cuid den chlár a bhíonns againn anseo, Cuan an Cheoil, agus bíonn, déanaim, tugann muid tob. chumadóireachta, ar áit a, go mbíonn seans rudaí, rud eicínt a chaitheamh amach gan, gan ullmhú i ndáiríre agus ehm, ar mhaith leat triail a bhaint as just. Más i báid mhóir mé ag éirí ó na Gaillimhe fliuch ní bhfód is ní thógfainn aon fharraige mhór ó thogha ní bhruinneall ach ísle 's as tóirín aol is ime liom. Más ar bád mhóir mé ag éirí ó na Gaillimhe fliuch ní bhfód is ní thógfainn aon fharraige mhór ó thogha thogha ní bhruinneall ach ísle 's a stóirín aol is ime liom. Más ar bád mhóir go deo ní ghlacann nuair fháil siad a chóir sin mo chóithín ná fanann siad óró hó hó ní bhruinneall ach ísle 's a stóirín aol is ime liom. Níl fad. bealach a chabhail ar abhainn Uí Bhroin a las sé chuidín dom gan chodladh gan muiníl Óró abha abhainn Uí Bhroin a lach is sa stóirín is i mBuile. Fear maith i mbád mé togha fear iomaire fear sluasaid is láí ar dhá cheann an iomaire Óró abha abhainn Uí Bhroin a lach is sa stóirín is ime liom ais ar bháid mhóir go deo ní ghlacfad ná ráití don chóir sé mo dhóigh ná fanann sí Óró abha abhainn Uí Bhroin a lach is sa stóirín is ime liom. Fear maith i mbád mé togha fear iomaire fear sluasaid is láí ar dhá cheann an iomaire Óró abha abhainn Uí Bhroin a lach is sa stóirín is ime liom. Sin a bhfuil againn anois a chairde. Nach maith sibh. Ó Raidió na Gaeltachta, uaim féin, Liam Ó Maonlaí, ó Mhairéad Ní Dhomhnaill agus Tríona, Tríona Ní Dhomhnaill. Anseo sa Spidéal. 'S go mbeire muid beo ar an am seo arís. Go mbeire muid beo ar an am seo arís.